Happy wedding anniversary. Pini kepachor keparuptang Mr. and Mrs. mate adampo pen adampi angbong kachoboche kecheng pen non kachoboche aningkan kepleng. Lake Arnam si nangkapahirjumedun. Lapen donrap ahirjume, jirpi jirpo ahirjume kelong apotsi happy family, hukhi poriyal, lapen ning arong ning kangsam ahemtun chethan. Bible pursinang, inut amonit apo lapen apei che-osi apiso pen dorapetpo, latum a-ok isi natpo, kecheng angdengpi 2 angdengso 24 alongsi tokdak thandak. Pima pulote pirthe athak kepachor keparup asai keklemcheng ke Arnam si Adam lapen Eve atum aphan pachor paruplo. Lasi Arnam kepachortang achor alok pachekak kenang. Matthew angdengpi 19 angdengso 6 along kethan pame. Lasi penanso banghini kaboche kecheng ke pirthe kimi kengkam kimi kachejorlo. Christian ahemtun pulote Bible hastro ateng pensi kekroi a-ot chipindengsi kengkam chejor rapet nangji. Langdamthusinang, kechepabi asodut lapen kachepaningding a-ot pensi lahin lahin angbong kanghon chepaklang nangji. Lake Ephesus angdengpi 4 angdengso 2 alongsi than pame. Atheke pachor parup chepadon cheparap ke arnisi nini adon aphan kali. Lake sining pirthe ruretik, Arnam achethe nangvetik, lapen ser ahonjeng dak un-e ason, rup ahonjeng dak un-e ason. Lasi Bible pulo, kadokave atum angbong piso kepangri aman padonang, lapen kachepangri atum ke-i ahongplang acham padamdenang. Ibri angdengpi 13 angdengso 4 alongsi tokdak thandak. Kepachor keparup ke Arnam angno lapen rat angno si aman kipi pame. Lasi kaike ta aman kelong atheng mate a-ot keme pensi penanso banghini kengkam chejor rapet nangji. Adon kaprek ahem arit, bang apenan, bang apiso aso, apar amethang achor alok aphan mate asomar aphansi chinghon pame nangji. Apiso atum ajat ason sita amethang apenan alam chekroi pame nangji. Lapen apenan atum ta amethang apiso aphan chinghon pame nangji. Lake Ephesus angdengpi 5 angdengso 22 pen angdengso 28 alongsi ethan pame. Lason thakthak Christian ahemtun keklemvek nangji a-duty heihei. Luke angdengpi 8 angdengso 3. Christian ahemtun pulote birta keme akam along cherapdun thek nangji. Lapen amethang akhi angbong pen Arnam aban atum aphan rapdun nangji, lapen aluhi chakdun nangji. Roman angdengpi 12 angdengso 13 alongsi than pame. Hem rit bochedun tanglo pulote kechan kejar abor Arnam ahirjume nangpidun. Lasi osomar kedam nangji atovar than pame lote saru anta suisedetpo. Sarlamthe angdengpi 22 angdengso 6 alongsi than pame. Osomar aphan apor alam, a-ot keme alam, gyan alam, lapen kam asai than pame lote api apo keso ke-un-e ahut latumsi nanglanapo, lapen kesar kekri apor ahut latum kechome kechome ason nangvanpipo. Lasi lapuson klemlo damlo pulote Bible puthulo, tangte ne lam heihei karju lapen lapusonsi keklem abangphutin aphan ke abidi kedo amonit pen pangbardetpo. Atheke halabangso abang arlong athak amethang ahem chikimlo. Matthew angdengpi 7 angdengso 24 alongsi than pame.